Prime Minister Narendra Modi pra Cabinet Committee on Economic Affairs Wednesday te chair kurishe aro midday meal scheme to PM Poshan matibo koi kena janai dishe. Prime Minister Poshan to 5 sal 2021 to 2022 to 2025 to 26 karone rakhibole ase. Aro rupees 1.3 lakh crore istimal kure lagate center pra 54,000 aro 61 crore dibo. Aro Pradesh pra rupees 31,700 aro 33 crore dibo koi kena jani paishe. Report hisab te midday meal laga scheme to class 1 pra loi kena class 8 bacha khan ke bhat pakai kena khelai ase. Etia 11.80 crore bacha 11.20 lakh sorkar school te puri thaka ke bhat khelai ase. Hoilebi Prime Minister Poshan Shakti Nirman nohoile Prime Minister Poshan Scheme to 24 lakh bacha khan ICDS te pre-primary classes te puri thaka khan itu scheme bitor te anibole laga ase koi kena janai dishe.